Je vous laisse poser des questions. Waangalizi watukufu wa Facebook FM, wakati yanu ngaritsohundrao Redoua Vert, ikayao ye patron wa Redoua Vert, ndo udetamka usoni mwa watrangazadji, harimwa ze activités ikayao inu zitranziana. Bismillah. Salam alaikum. Za handani nganimbosheleoni marahaba pvo mwatsoji déplacer, harumwa paro ninafanya unu. Za handani handani ngani profiter occasion inu, ni souhaiter peuple ya Komori mwaha mwema, na santé ndjema, ena mahaba mema ni ntsi yahanyu. Za pvili, ni souhaiter mwaha he daula, ni profiter no occasion inu, nipvehe mhono wa mwaha usoni mwaye, msike ne famille yahahe, ye ne gouvernement kamili. Tsitawa usiku wa leo nipareni, ndje pvanu hoka tsisikitiha swafi ha eza hundra Omar Hussein. Pvanu ngapvo ma entrepreneur wendji, ngwatsingo djinasa harumwa commerce, ntsi ngetsingo fanya commerce bahi. Halafu, pvo rahundra mndru yadjitolea, yakahandza afanye production locale, yashinde ya contribuer, ya participer harumwa ye autosuffisance alimentaire yahe ntsi, keyeri mrentsi yatsolala, yafe pila heli. Yo danger ilo nkuu usoni mwasi wa Komori, oka apvo ngondo yabuwe mlango. Rimiliwani ntsi jirani wadjuwao dima hanasi, walona armes zindji hanasi, wasaidilwao neze sirikali zahawo harumwa le dima hanasi, halafu eka rendo djuha ribwamba ngarendo rafanye ze investissement zahatru mohao, yo danger nkuu usoni mwa walimadji walo Komori. Zo nge ze ndrongoo vraiment zansikitisha, kaya ngapvo wandru watsingo baki mo bureau hawo, watsorenga hata risque, sha wakonsiyo na stylo na karavati ndjema, we bloquer, we menya. Sisi rirengao ze risque. No ridjibu emahutadjio yaho wanantsi, parce que za kweli, za hakika swafi, c'est que owa Komori kwatsuna mbahini. Ngasina problème ya mbendrwa hula harumwa entsi yahatru. Tsiparo en 2000, ya pvili, e ministère de Finances wafanya ila garantie, wantsi hayo fasi ya kotsa hayo, yambwa harumwa e Banque de Développement des Comores. Yandzihwa garantie irrévocable. Kaya keno paro, quoi qu'il arrive, eka walimadji wanu kwadjashinda walipva e mapesa yinu, e daula ngwarenge garantie kangwadjumia lipva. Mimi shihana nikanambia harudi afanye la, sha tsika hamba ila banki, ne mwanashe wangu mdjahidi ngwadjo kina na izo. Harudi hende hansisi. Olioka warenge ila garantie irrévocable. Hata uwa yani dhulumu, ya dhulumu walimadji, ya dhulumu ne banki. Hende hafanya délégation, wende au ministère des Finances, wende wa plaider ukaya e garantie ni tsi tenir en compte. Wansisi no nizata, finalement wanimenyelea, sendza, tsilemewa, tsidjivu. Tsende tsiono e BIC. Tsihadisi na mimi directeur général yakao, Monsieur Gervinet. Tsimweleza situation yahe production pvanu. Hanambia, izi nkweli, sha kadja paro sollicitewa. Tsitsodja ndo sollicitewa, yanu wandru wandzo wafanye commerce. Wewe hamba ngwandzo produire. Ngami tayari nilauzi. Ngami tayari ni débloquer 40 millions. 40 millions. Ninike walimadji wawe coopérative iyo, eka utsiono washindi we rembourser, andjo d'augmenter enveloppe au fur et à mesure. Sha nganandzo e garantie yahe sirikali. Ndjalemewa, tsirudi tsandzishiya shehani, ngami no walimadji. Mwandzishiya. Harudi haridjibu positivement. Kadjalemewa pvahe. Hapare conseiller wahahe, Ahmed Djanfari. Hamwambia ukaya, angalia e dossier iyo ni mettre en place, unitimizize. Djanfari hanipara, hanipara ngami no walimadji wao pia, rendi. Ende haniwono, hawauzisa ze ndrongoo, rangalia, hamba, ok, izi ndizo ministre hamba nifanye. Ye BIC wadjusa ma agent wayili. Waredjeyi o ministère des Finances, wende waeleze pvao, ila objectif yahawo wandzo wa lancer harumwa le dima wa accompagner walimadji. Sha, ha masikitifu mahuu, ela nzizi directeur de cabinet wa Shehani, harudi bloquer dossier. Tsambo djafa, eba message ni na ministre hamba, hadji, harambiyo kaya, ngura ze ndrongoo uzi traiter. Hamba, katsudjuwa. Hamba haremete e dossier, hayinika e directeur de cabinet, hamba ngwitsaho. Tsamba, eyo ngwitsaho, ministre kadjamba u traiter dossier wewe, umredjeyi. Ah, tsamba ni mimi. Tsika huntsi zungu tsi sino ya hata jusqu'au jour usiku na désigné ministère des Finances, tsidjuso bon, tsamba, ba mabaha. Kazidja pvanu, tsina udésigné ndjo renu, tsidjivu, tsipashiya, tsinzangu. Tsindza Ufarantsa. Mwenye na kaya, niko kaya. Tsili sita pvala hata tsinu tsiredjeyi na, toujours ndja pvanyingo walimadji. Tsiredjeyi na mbeu, tsidjanga na ndzoni wa sedi. Sha malheureusement zinu mbeu zinu rabaliye, ze mbeu zinu milo wapvaha. Parce que izo bade kakatsina arulu nkuu. Izo nde ze mbeu zilo adapté, zi donner o rendement indji, pvatsina kamwe kana arulu indji. Ndiyo djo shinda li permettre, parce que ngasina problème ya mbeu hula, pvatsike udjo zihana. Pvatsike udjo zihana, pvatsike udjo funye matso, ngasina problème ya mbeu hula harumwa entsi ya Komori. Karitsu lima, karitsu produire, il faut ri résoudre le problème. Tsika tsitabishiwa hunu hata juzi, juzi pvanda pvona kushinda zito. Djana milo kaya, pvanu ripvwe la douane. Sha, na miswamihi, kwezi, bo sirikali, na miswamihi mwishalize ni ndrongoo. Hale rika udo lipvo poro. Apvasa karitsu lipvo poro. Ngarendo rilipvi ENRAP. Apvo mwa zila mwamba mripvuliya, ngatsimona rezi, mtsori changer ya guichet. Mtsoshi mfanya changement ya guichet. Uka à l'INRAP, au lieu wadji concentrer neze contrôle ya heze produits phytosanitaires zindjio pvanu, au lieu wadji concentrer hamwe contrôle ya hezi nyama zindjiao pvanu, au lieu wadji concentrer hamwe ze contrôle ya heze mbeu zindjiao pvanu, wadji concentrer wo harumwa encaisser taxe na charge za wa. Du coup, ridja ri provoquer pénurie ya mbeu pvontsi dju. Eka mnu hendo andza commande mbeu pvondze, ngutabishiwa hata mimi tsitabishiwa mwa mfumo wa ka, mifumo mili ya kani. Tsili tsitabishiwa hata honikiwe agrément. Malgré kala mu 2011, wanu pia ngwadjoka le doigt vert, ngasi harumwa le dima. Ngari distribuer oze mbeu. Sha tsitabishiwa hata, tsila tsizo wakati wa hambunu pia. Le dima, pvanu, o mwezi unu wa janvier, shile zondo wanu, no wandru wanikiwa ze dhwamana, ukaya, wafanye ze wa traiter ze dossier he misaada ya tolwa ya isaidiwa walimadji, au mois de janvier, ndo wakati wandru walimao. Warantsi ze arulu zi reposer, ziremwa ze mvua, le tunkuli wolo zi fertiliser. Mars, ka ze mvua zaniso ziya, ila ndo wakati si walimadji riko tsambaza ze mbeu, riko wala ze mbeu. Parce que malheureusement, katsina système za arrosage, yo djoka riwale hena wakati. Raka dja wasuli, sha ngaridjo wasuli kangwa benzi. Riweleza no weleza hata uka. Enye, ikana mdjo kandza msaidiye walimadji ne lima. Kamfanya ze geste apvaha wandiso lima rangu apvaha. Mtsidje mwanika mbeu. Mai na juin na juillet, ba iyo problème. Sikumbuzienda. Bo kazitsufanyishiha, na kuye. Zo mi ntsahao, e sirikali. Na mfanye, mwangaliye, mfanye nizo fanya, djele président mwambiani, ya mtsahani, msaidiye Omari, yatsibaye, yatsi déménage, yatsi délocaliser ba, déjà kartsina hunu. Yatsi délocaliser Dar es Salaam. Ba bo ngondo yalima, mishena, mwishendo bwa limadji. Msifanye kiburi mwishendo. Omari Mhusini yenda zahe Dar es Salaam. Pvangu tsendza ngu Bushini. Rende, ngarilimao kilo ya karoti, hau kilo ya pomme de terre, ngedjo ri revenir riali 15. Ripvahize. So mweshelezani fait le réel, yo tsi prévision. Idja wakati kadjako ushinda reproduire lishu pvanu, hamna nyama kapvanu ya kutabishiwa walimadji. Rikodo ranga lishu Dar es Salaam. Bahi wo ka commerçant, enda ulu lishu Dar es Salaam, haipvahiza, halipvia transport, hadja lipvia la douane, haitowa, ika rahisi, rane lishu yalimwa Banda Samini. Yapvahizwa rangu Banda Samini ya sa Volovolo. Apvo ngamdjuwa, ngamwimagineo, ezidjo djira harumwa ze éléments za saya. Ukaya, kapvatsi wakati, rangu wakati rabuwa ye frontière, ratsu préparer walimadji wahatru, wadje wa affronter izo, apvo risa riwangamiza. Heni saya, wadjudjuwa Mkomori wanu. Habali ye embarcadère ya l'ONU hende investisse Dar es Salaam, hanikwa ye Arun, e sirikali ya Tanzanie, imsaidia, apvo mlimadji Mkomori, kana ulima hata shinda uzembe luva. Toujours nge tsi pvo djo kani, uka ngwauna avantage zindji. Ngwauna ze Arun, e mapesa hawo, yo matiti rane ya hatru. Apvo toujours ngwadjo rikadamiza, rawo la Bushini. Donc, ça vraiment autorité, ka ntsi rentsi, walimadji wa Komori, wangamia. Baba mho dépendre kaya leo Mkomori ho lamba hinu. Il faut ile pvondze, inu danger nkuu. Ngapvo mbwade nkali zasa zasinyalewa, zidjoka hudja après Covid. Ngedjo mkini hakika pvadjo déplacer meli ya bajale bawa ya rere. Idjo mkini ha ukaya, kapvana udjo déplacer ha, mbahi ile Dar es Salaam, idje pvanu. Eka yendo hudja, apvo ngatsi pvo dja pvangamiye piya sisi. Ngedjo kahandza rikentsi ile mbahi ndo ulima sisi, au lidjo produire hawasi. No karitsudjipanga. Iyo Président heni wakati ngutsoambia wa, ngutsoambia. Ya mema ya hayo kaya. Heni kamsaidia. Wa makaravati ni wa stylo. Wadjo zubavo, wafanye zo wandzao. E projet AMI, ika pvala, tsi shemeza, no shemeza. Heni, e stratégie ya baliwa ni AMI. Kena kona wa sulisa pvanu. Saila. Ndjadjibiwa pvo nakana haki. Tsidjo katsi tauwa, keka nkana haki, noze ndrongo zindji. Leo tsena ngilu, aheze fonds, ngapvo kansi wapvunguzao, après ngamdjo wona, kapvatsi, wo washashi, walimadji wadjo kukozana. Na mlimadji udjo renga mbeu juin, udjo renga mbase pomme de terre, ikangu walo juin. Wo tsi mlimadji, na mfanya attention. Mlimadji mwandzo ya wale mbatse, à partir ya mars. Ndudjo kubali mumnika mbeu, période iyo. Ah, na mtunde mdjuwe ka wo mlimadji wa kweli. Parce que ngamwendo mwamzingamanye, et de facto, ndjizingamanye, parce que kanoshinda lini. Pvande maka, na rikentsi pvadzima, ntsidje mwende mkantsi mfikiri ndrongo, ndje mwambe ngamumpoze wa, bakwa na, kena uki. Zozo nakandza ndje nambiye sirikali, nambiye ukaya, ngamtsingo ripara heni wakati. Ngamtsingo amba na mdje mwinvestisse harumwa entsi. Sha tsi ndo djale tsi ngwaze kufukuzi inu ala kuli hali. Mtafadhwali mrirentsi, ba ngarengao risque zindji, mndru ngurengo risque. Harantsi ye famille yahahe, mndru arenge risque. Harantsi hazi zahahe, ridja rikantsi pvanu. Pvatsobuha mndru hakantsi o bureau hahe, hado signer no bloquer mwenye. Mimi ana mulongo wa mwanyu, mwanga dioni, kwa dans les faits, undja hidi daula. Na Elaziz. Ndja mswamihi ze ndugu zahangu. Na zila, na mahamili ya kamili, mwazisamilizana. Summa ndja mswamihi, ndja mswamihi. Eze problème ndo nizo pia, ndja mswamihi, parce que zinu pia ndani. Ridja mo bureau hanyu, mripara ridja, mripara ridja. Pvande mwambo kari ibadili, ibadili wafanya, eka msahu ngini.